Dia inganika ibu. Tiang yang kemudian mangkan palungguh, palungguh inganika tiang. Yan kupur tama pinganika, mapan sira ibu sampun mulihaken suara dugang. Lah, mangke putita jumujuk malih kanan citra bebajang. Wangulan sawan. Nah, jani, Nyai para sisya ajak makejang. Reh ning Ida Betari sampun mau kecewa. Oh, jani, Nyai. Kemu, kok saya. Sampun mangkana lah, rupakana. Jagat Dapura lamakana mandadi paguyangan barang. Kalau udah, bangunang, bangunang deweke lo. Watangnya, natangnya. Ragia, ragia, Nyai lo ajak makejang. Igelang, igelang, igelang deweke. That's why I didn't want to move. I had like a strategic position. I was like, okay, if I move now, I cannot ever come back. But Sisi is so much better in Sakti. Sakti is so good. Oh my God. Oh my God. Yeah, we go to karaoke today. The best Sisi I've ever seen in my life. It's so amazing. Ada yang terawih itu. Ayo, takut itu dia. Langsung bakar, obor, langsung bakar, obor, obor. Siapin obor, ayo, ayo, ikut. Ini obor. Ini lagi siki, obor, siki, siki. Ini bakar. Kéwala buktiang sakti nak raos di lurung-lurung orang sakti, saja ya sakti, itu kami. Nanging, nanging, das karung mula. Sing ada nak negakan munyi. Balé nak tegakna, kursi nak tegakna. Yo. Oh, ya apa? Dia. Sekarang dia. Tapi, ya, gampang-gampang gitu. Walun ataya meringan matemah rangga putih. Cara maling dia, dia jadi maling. Mara rauh, itu kita tiba-tiba. Wih, ya waduh. Jadi maling gitu. Lah, iya. Kubak, kubak, tanginin. Bahasa Balang, bahasa kata telur, di makanan dosa. Nak musuh tadi belum-belum. Bawa di sastra panjang kerja nak tadi belum-belum. Licin tadi belum-belum. Licin tu. Apa sih? Nah, jelas. Sampun saya tu. Terus. Dung busan cai gelur-gelur mai ka gumin waké. Tekaning keka cai ngebuk, kemudian cicak malaib dadi. Alih ke ci mai nu muka jelema tekan ci mai. Nang payah sing iba gigit sehen bobo, sehen rupa. Kok kéné ci teka nyalah cang landing. Wara Déwata. Kenawa. Buta kawane buta kadene bali. Coba manusa pantas mara dadi patih. Wara Déwa. Buta buti, makejang nembah kéné panggawa. Wah bener, wah bener, kaya saturan. Wahai, uli bos kita pawek kelapa lawan batang ing pala dua. Singsal yada igawen tuaning mercapada. Kemulan patut sami nembah ring Ratu, sakéwanten nglinyok Ratu ring pamargi. Ya, wah, wah. Yan sayuwakti turu ri ketatuan Darma Satu. Enak, keluaraken. Sang apa nama yang sangat memetu saking suadaran. Ya, lo inget nih. Yo cang tolih, ho. Yén saja té cai nglarang Darma Satu. Ayo, api kita nyusul. Siapkan. Pokoknya pariwisata kembalikan ya. Terima kasih, Bunda. Nggih, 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 nggih. Matur nuwun. Terima kasih. Terima kasih, Bunda Kanjeng Ratu, sudah bisa hadir dalam acara Ratu Gede ya.